Toko 11 ia te ʻu kiʻi fānau ʻo te foʻi pale Pasifika ka folau anai ʻo fakafofoga ia ʻUvea nei ʻi te felāveʻi pale fakavahaʻamotu ʻo te ʻu telituale ʻe fakalogo ki Falani. Ko te foʻi pale kua vaevae lelei. Ko Michelle, Leila, Irene pea mo Avila, ko tonatou ʻu tuʻulaga ko te fai foaki. Heʻine, Lita pea mo Caroline, ko nātou ʻe fakafalala ʻaupito ki ai ia te foʻi pale, tāfito ʻi te taka ʻi te vaʻe kupega. Kaʻe mole gata ai he ko te ʻu kiʻi finemui ko Losa Toa, Losa pea mo Harmonie, ko nātou ʻe nātou faitā mai loto. Logo ia tanatou liliki, he mahino mai heʻeki he tahi kua taʻu 17, neʻe nātou māloho holo ʻi te pale ʻi ʻUvea nei ʻi te ʻu taʻu kua hili atu, koia ʻe nātou olo ai ʻo fakafofoga ia totatou motu. Mahino mai te kapiteni neʻe kua nātou gaoʻi pe mo Kaletonia pea mo Tahisi. Au fakaʻamu pe au ke mātou ʻōmai fiafia, ke fiafia foki ia te kau ʻUvea mo te kau Futuna, ko mātou ʻaē ʻe fakafofoga ia ʻUvea mo Futuna ʻi te PTOM ʻaenī ka kamata. Pea mātou fakaʻamu ke mātou ʻōmai mo he tuʻulaga lelei ʻo ʻuhiga mo te PTOM. Mai Novepeli ʻo kaku mai ki te ʻaho nei, neʻe nofo teuteu pe ia te ʻu finemui ki tanatou folau. Ki te faʻahi ʻo te club pea mo te ʻu mātuʻa, neʻe toe teuteu mo nātou ʻo ʻuhiga ia mo te kumi paʻaga ki te fakahoko ʻo te folau. Mahino mai ia Tugi Papilio neʻe lahi ia te ʻu faigataʻaʻia. Neʻe ʻi ai mo he ʻu kiʻi tokoni mai te selevisi ʻo te faigaoʻi pea mo te potu ʻo te puleʻaga. Ko te ʻu koga fuli neʻe tōtō, neʻe toʻo pe leva e nātou tamai pea mo faʻē. Pea ko te ʻu fakatuʻutuʻu folau kua toka lelei. Ko te fakatuʻutuʻu folau ʻaenī, ʻe feala pe ke lau, ko te toko 15. Tau gaoʻi mo nātou ʻe olo ʻo tokoni kia nātou, hagē lā ko te entraîneur, pea mo te manager, pea mo nātou officiel, foʻi délégation ʻaia faigaoʻi. Pea ko te olo ʻa te ʻu fānau kei taʻu liliki, neʻe fia olo ai pe mo te ʻu faʻē, mo te ʻu tamai ʻa nātou ʻaia, ʻo fakalogo pe ki te mafeala ʻa nātou. Koia ko te foʻi toko 15 ʻaē, pea mo he foʻi toko 10 nei ʻe olo, ʻe olo pe nātou ʻo mulimuliʻi ia te folau. Logo ʻi te ʻu faigataʻaʻia kehekehe neʻe tau mo nātou, neʻe mole galo ʻi te faʻahi ʻo te pelesitā ʻo te club ke ina tuku mai ia tana ʻu fakaʻamuʻamu ʻo ʻuhiga mo te hoko atu ʻo te faigaoʻi pea mo te folau. Koia taku fakaʻamu, ko te ʻu folau ka toe hoko mai, ka ʻona hoko ʻo toe fēnei, ʻo toe tuʻu ake ʻi te tagata, te tamai mo te faʻē pe ko te tagata faigaoʻi, ʻo puli falafeafeaʻi ki ai. He feala ke kumi e nātou ʻaenī ʻe takitaki ia te ʻu fakatuʻutuʻu mai te kamata ʻo te taʻu, ʻe ʻi ai te ʻu folau, tahi, lua, tolu, pea fakatuʻutuʻu hona falā ki ai. Kaʻe mole tuʻu ake pe ʻi te hagē lā ko tamatou fai, neʻe mātou ʻiloʻi pe Novepeli ko mātou ʻe alu. Novepeli, Tesepeli pea alu te folau, lau ko te māhina ʻe tahi vaelua. Ki te temi leva ʻaia neʻe mātou fai tamatou te koga neʻe tonu ʻe mātou fai, kaʻe ko te gataʻaga ʻo te temi ʻe nounou. Ka naʻi mai lā ʻi Sanualio, ko naʻa lā neʻe hoko mai ia ki Sulio kua ʻosi toka lelei te folau ia. Kaʻe ko te koga pe ia neʻe au fakaʻamu ki ai ʻaia, ka ʻona toe hoko ia te faʻahi ʻaia, ke tutuʻu ake he foʻi club ʻo fēnei. Pea ki te ʻu fakaʻamuʻamu lelei leva ia ʻaenī ke palalau ki ai, ko ʻenī ia te ʻu fānau ʻe olo ki Tahisi, au fakaʻamu pe au ke fua manūʻia kia nātou te gaoʻi, ke manūʻia te folau alu liliu, pea ke nātou maʻu he fiafia, kaʻe tāfito foki te fiafia ʻaē ʻi te mālō nei, ke nātou alu pea haʻu mo te mālō. Ko te pō ʻo te Monite ʻaē ʻe mavae ai ia te folau faigaoʻi ʻa te foʻi pale Pasifika ʻo alu ki Tahisi. Ke fua lelei ia tanatou folau, ko te ʻu fakaʻamuʻamu ʻaia ʻe fai e tātou tatau, he ko nātou ʻaenī ʻe nātou fakafofoga ia ʻUvea nei.